deputasi pherangke amai pailo Chorolo APHLC reporters do anaphan anitum apor ke chipi thegapon akeropila pininilitum APHLC Central Women Wing APHLC ahin pen chelangsi difuel Women Wing atum pen chelangsi nilitum pini press meet ke wang nangkok athike penat kadu kawi ilitum Karbi Anglong East West Dimahasau so arlo akisung mate so arlo atum aon adur kahino dak pen Karbi Anglong East West Dimahasau aphan pasau urtur asonsi mandet lo rasi pinap ke party ajada party puchi pupepin ajada dhoram puchi pupepin pensi pinap abangke so arlo tum setami lada ilitum la rape case sexual violence against women and girl children lapen ke nonalom hur chodut aniwang viral video Karbi aso arlo inglong aso arlo pen bang kengsang bihari atum pen sita lapuson viral video kijumput la bangke isi kathirak meme kangring meme chot kalidet si ilitum aphan constitution aron ating pen ilitum aphan latum aphan ke aot adur meme dadapot hemprek talatum aphan ke article 244 ta pg aja aot adur avilo pusi ilitum aphan ke constitution penanta lapuson si ilitum aphan ke ipudet po laso kapilong leja aphan article 244a lake autonomous state Article 3 Part 1A of the Indian Constitution lake separation of state hemprek kang thim lakado kawi ilitum ha British adina kai pen ilitum ke long tang labang so ajakong ilitum non pu non benta ilitum chahang bom lo sita ilitum ka chahang bom along RSS itu main agenda ke lahen lo pudak nangji lapen ilitum ahok pet penabang ke ilitum anglong ke clear sing anglong ke bang nang kachi ridet si ilitum aphan pawir nang pamuet nang buti ke moson let pamuet nang so arlo tum stami Karbi lapen inglong akhai Karbi lake ST schedule tribe law SC schedule caste law OBC Muslim akhai arlo so la kado kawi so arlo atuma phan ke RSS atum amen agenda ke prostitute peman FG lapen ye Karbi Anglong angkang East West lapen Dimahasau arada tum ahem prek ke hangke PG akam awe pulatum RSS amen agenda long haladak doko laso posi so arlo tumaphan arni wang lapuson rape case penchenglok pithi lot penchenglok amithang hala viral video ta Karbia arlo so keng sang pin so alang litum si la viral video alang litum kachoma tha pen la post bomb lo la sila hai ke post ta keng sang tum si ke post lo pipot plonte lada ke lahai post lo plonte Karbi aso arlo inglong akhai aso arlo tumpan anong athang juno po apin so atum arlo so atum aphan se tame labang so Karbi Anglong East West Dimahasau pang aphan ke hemprek ke litum ke pinang nilu latum ke the akhai kachini ne akhai kasa urtu rakhai latum ke hemprek ke longji a odawi lapuson se ilitum aphan non ilitum aphan bang nang target binong laso posi piniarni BJP atum aphan se tame aphong atokso a press meet awareness program and chenglok clan piglo asong atum sitami clan piglo sitami piniarni ta kopia posi lapuson kachomatha atum aphan pipot jail beng hai hedak. This is a big question to the Karbi Anglong Autonomous Council. Why? Because the Karbi Anglong East West Dimahasau has become very dirty because the Karbi girl children are making all these viral videos. So the Karbi Anglong Autonomous Council should take action against all the rapists, all the culprits, because
We are demanding for a separation of state. Article 3 that talks about separation of state. In the year 1969, already the autonomous power has been issued, has been given. But till today, more than 3 years of decades has passed on. But till today, the Karbi Anglong East West Dimahasao are crying. People are crying. So when will we get the autonomous state? Lahen lo ilitum so arlo tum inimithanga oda dur chipa me nangji la chipa me pensi e somara oda dur ta meji e sopi e sopo atum ta a oda dur meji la puson a oda dur kemi Charlie Seroy sana pena ba bangke so arlo atuma phan doan LA pho asisitin pensitame nang lituma phan kachuning ri abangke penap ilitum sit in demonstration Ladak Dipu Karbi Anglong Post Office Adung Wishal Market Adung Porpai Captain Porpai Plian Ilitum La viral videos pen chenglok sexual against women and girl children pen lahai a repis atumaphan kopia posipin yar nianta tar libledet ma Karbi Anglong Autonomous Council nalitum sitami no cheden igra ilitum amithang anglong itum Jepang tirlo na ining Jepang tirlo na ilitum le labang sopir thepen TS sitami ilituma asumar ke Ladak Karbi Anglong East West Dimahasao pu chipulong thip nai athima lake 20 paragraph ke lake ing Karbi lapen inglong khaya phansi ha British adina kai pensi ilituma phan ikipu ikithanpi ikipu pikang ikitok pidak tado lasi during the period of British rule in India they had given the 20 paragraph for the tribal areas so it is need of the hour that we should struggle agitate awareness how to become a good human being a good mother then only our children will become the good future citizens of this Karbi Anglong East West Dimahasao. So, we on behalf of all the APHLC Central Women Wing and Dipu LA Women Wing humbly request all the women and not only all the women, all the youth wings, Central, LA, CCPS, starting from our respected Sar J.I. Kathar Sar, APHLC President, Sar Kirirong Par Sar, General Secretary, and all the Central Office members, we humbly request your kind presence. And we also request all the Karbi Anglong East and West Dimahasao reporters to kindly cooperate, and we look for your presence for tomorrow's sit-in demonstration. Venue, Dipu near Post Office, near Wishal Market, time at 10 a.m. to 4 p.m. onwards. Lahenlo nang litumaphan kachuning rike, anutin LA Proventa, constituency ingko da trok penta, ilitum aso arlotum eot idur kemepen, kidu kithak thejia phan, ilitum penap abangke, law and order, ahin penstame action energy lahai rock viral videos kachi post ham that tumaphan action energy lapen lapuson jong si ilitum che change dun the plunte comment tulo ilitum kachelar la lasi Karbi Anglong Autonomous Council akihai sar tuliram ronghang penchinglo nanglila SPOC atom maphan sitami nangli action kpn jia phansi nangli phan sitami labang so press meet pen nang chuning ri padi krimlo athema nangli ke kipu SPOC DC lakado kavita neri deng sidoku lasi bangso press meet nangli ninga klong pen nangli lang igra la so arlo tumaphan ke jog 1
so arlo tum a order dur ka chipe media phan kopine nangli hin penta council penta livelihood sources la hai ka do ka veta apok ka chipang krang pen la hai ot lang no lang no la hai pen claim det sitame ake me aside do ulang council pen sitame nangli hin pen sitame alang litum hearing ji our side nangli hin pen sitame so arlo phan sitame p pejir pon asonte nilitum central women wing APHLC diphu LA women wing lapene LA doan atum CC doan atum stame nang ditum aphan ning kangsam doji arna ma hirjumeta nang ditum longji kasi penap puthot chetong lona lahen lot nilihin pen atu ka ve phan parju bokolia lam ke pu nilijirpi pen alang li pethan pon lona APHLC media klembang khutung nili tum nang ka chupha teng pen nang litum kewang apot nang litum aphana kiru pipa prang lo non het eli tum mem pen jok satame nang than bachini lo je penap lakeni phai crescent cap lo ladak post office dipu post office atheng no along si nili tum dharna ka paduji kolam dolo lasi APS-10 lapen ACC-10 lapen ke IL-18 kado kawe khaya phan kaching hon lapen khaya phan kachisong karjap thip lapen inut netapei pugachima thatum mithanga sumar tum phan kaching hon pik atum jong siddo leputang tenang bar non pinap ilitum ladak post office atheng no long litum chisong rap pet lunang posi pini media hoi pen stame ilitum than pachini pono lapen hinia poina bangke lalo patumi het bulong ko majie long elitum theklong lo inuda pai han chu jorchot abang phansi inuda behari lake anuparna a hotel amalik lo alangli inuda pai phan han chu jorchot abang phia phan seta me ahan doan var pila ban chot takali si achubi tum lok si kahivik to la antame ilitum alam thelong lo lapen ke arjulong lo ning du pi an mithang hawar long do set poseta me ilitum karbi pi mar tum arni ki wang ereng ki sunang arni ki wang la puson si pran ke dam nang lake ili tum chi therak me lapen inning jang je pingan labang so lami tum mathalom no pulatang te lasi labang so alam the puthang nili tum APHLC women wings anathu pen sita menili tum strongly pen itum condemn lo alang labang so abihari ili tum apaya phan bai li tum korte phan la puson ke claim ke lake hengno pig lo lapen chok che pig lo labang so puthak ke si pen puseta me so dak pen action and break nangji lapen ke law and order tum sita me so dak pen action and nangji nep ing nang jelang li phan jail sita me beng nangji lapen jail ke beng cholo pukali adukan bang ke bini ke se tum pen kirlo eli tum theklong lo alang li tum phan se meneli tum hin pen churo lo athema meghalaya government di ada khasia tum alang litum customary law aron ateng pen pulotang te la inut khasia pi abang jong si bihari bengali keng sang phan do that lo plonte amithang adonara punot latum meghalaya lo masi chakpon pe akeng sang apin jobanta dim klong pi pe apen amithang khasia pi phan stami hadake adim pi pe pipot latum ke aron pathik alo keng sang so phan jong si inglong karbi lapen inglong khai do an atum bang so phan dolo plonte adim pen masi dolong le deji plung phiji lasi litum lada karbi anglong autonomous council bangke 10,434 square kilometer along leke bang phan ke pipe de agency ta george pu ake hai sartuliram ronghang kaningje labangso alam ahok loma george vek loma ta pinyarni kopia posi longlea pata bang keng sangatum nang ongret kilong piposi keng sangaphan karbiatum inglong khaitum kedo aphai nang ongret pipot lo la hai ke
ilitum ta strictly pen we have to maintain the law and order, we have to maintain according to the constitution of India. Ilitum adim lake ilitum nang litum aphan se nilitum ke nang arni wang setame ning nang ke chithe pa na cholang dun lasi Karbi Anglong Autonomous Council ke Japon ake hai sar piliram rong hang nangli imithang khaya pharman pen nangli inut recholo nangli nilitum an ke dangli somar nangli sumar lo lasi ake hai CM sar pan pen chenglo MP sar aphan pen chenglo EM CM MLA MP MAC atum anabhan stame imithang khaya pharman nanglitum la pata sitame imithang khai kumsi la longchon nangji banga khai aphan ke pata longle ki pita aron awe la pen penan piso ke dota la banga khai aphan ke do atum pulongte apena na tumsi kengsang atum karbia kurle chot chetok setabe la bangke la tumsi longle le en la poson si cheplang bom lo la mo pen alangli sangpi ka kurong pipi alangli pen sitame pachini daklo ulong komaji alam labang so alam along puthot patumi reporter satum la dongmuka lo nepine haladak reporter satum pen bihari ala jangthu ke thai petrol ke thai adim bihari si reporters tomaphan la puan alam kangtang pen kipudun kaningje dun ti ilitum bangke nonke we are deprived, we are already minorities. Si ilitum ke adontin anutin aso arlo apinso atwa panans tami nang kecho phapon ke la LA pho dipu LA lo la pen bokajan LA lo hawar ke hat LA lo amri LA lo la pen rongkhang LA lo la pen thekte dima hasau LA pen sitame a district pen sitame nang chitong dun lo pulotang te ilitum one voice ilitum chesong pon lo na. Behind every successful man, there is a woman. Di? Sang Marli? And behind every successful women, there are more women. Kasi in idon ahem tun pulote so pinsolong achor aro sodopo. Asomar chandri chanjay po. Arna mahirjume pen. Rada hirjume pen. Lasi idon na pinso yung si ka success luponte haladak so arlo tumta aoda dur ki me pen ilitum do thak don luponte lans ilitum hempreg longji. Akar bianglong East West di mahasa adon tin asopin sotum kimisen atuwar kaching kidama sonthot so arlo tum stame lapusi ilitum ning isipen akemi ang tin awat adur chipedolo na lahenlo ilitum pinap apha pharmana bangke wanglo na ilitum chithanlo na chimumlo na educate agitate and awareness labang soke and organize. Educate, agitate, and organize. Dr. Bhimrao Ambedkar Kipu Alam Ning Chibiro na ilitum chi organize pon no APS, ACC, ILA, Central chi organize pon nang regional party pen ajok ititum mo ning kang samlongji la pen non ke dobom origin political party tum hanta tuning ripadi krim lo je action ke enserak jiaphan la culprit rapist la viral videos la hai ka upload tap atumaphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen nang litum phan ning nang ka chithe pen si la pachini pon lo la pen ni litum ning chingdu pik ake hai pi sang pi nirola phangchopi alangli long ni litum chuning ridam si nang litum ni litum aphan nang permission mata information la chuhang dam pen si ni litum long lo lasi arnam hirjume ituma ke hai pi sang pi nirola phangchopi phanstame arnam hirjume pedona alang li ke claim along ansitame ilitum kado kave party dhorom puchi pupe pin pen ilitum la kado kave pinap ke dolong ji potke arnam phaning chingduglo la pen ake hai pi sang pi nirola phangchopi DC alang li phanstame ning chingduglo la pen ilitum asar jai kathar sar alang li ekithan ekimum pon alam si nitum so arlo tum ansitame lapu ake me ake chok ato war ke dani phase nilitum ta ning ke ha tasi pinap chetong lo na pinap apor pen chetong lo na kardom Setame aini sini ni kangkel cholo pukalisi trading license tameng thanrek nangji lalo nili tuma hin pen kadiman ke athe ili tuma havar long nang dudun chora bang phusi ili hem nang dudun chora bang phusi ili phan ereng nang pasu bo dangte ili tum messenger ma ili tum chitherak nangji
la si alang litum la pusoi litum ba puthak nai claim ke chok chepi la pen lan cho takali swar lo phan si abang ke papho di swar lo phan si abang ke papho achu bi humlok si kahivi achu bi anta pachi phila la po an pin litum theklong lo la sining duk pik lo litum APHLC women wing hoya hin pen sata me litum so dak pen pin rem lo la lo